Jadi Nabi Sulaiman, Pak, dek mangarati bahaso buruang ko, tu mangko ndak ado nyo manguruang murai batu, mintilau, merbah, ndak ado, Pak. Sabab nyo tahu kecek buruang tu. Awak dek ndak tahu kini babali burai matu 2 juta, bakuruang dalam sangka. Pagi bunyi, sore bunyinyo. Apo itunyo, dek mau na buruang dek. Ya kan? Padahal nyo manyumpah ya awak tu mah. Bini den di ateh kayu tu, nan ka lamak diang tu. Wah, den nan latak dalam sangka. Pabilo den ka batamu jo bini den? Kok awang dipisahan jo bini ang baa panganang, nan ka mati jo lah capek je. Ah, tu. Ah, itu bahaso murai batu tu. Ni kalau ado apak manguruang-nguruang ko, sudah mangaji ko lapeh tu lah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. صدق الله العظيم. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Nurul Ikhwan, Pekanbaru, bertetangga dengan Pesantren Al-Munawarah. Yang dihormati Bapak RW, Bapak RT, seluruh pemuka-pemuka masyarakat yang kami dahulukan salangkah, ditinggikan sarantiang. Ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Ikutan anak kamanakan. Kemudian kepada alim ulama, cadiak pandai, nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat. Duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak nagari. Hormat kami ka bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan. Kok iduik tampek banasa, mati tibo baniaik, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang ibu-ibu batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau. Harum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sapakan barunyo. Mudah-mudahan ibu-ibu berumur panjang dan sehat walafiat, rezeki dimurahkan oleh Allah. Kemudian anak muda kami, parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, paapuih malu di kaniang. Panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Walaupun ananda ati gadang, barabu kambang diambuih gambuang, diisok kampih, tabik minyak karano kampo. Tapi kami semuanya berharap ananda menjadi anak yang berhasil guna dan berdaya guna untuk agama, bangsa, dan negara kita. Kemudian anak-anakku, gadis-gadis remaja, bungo satangkai di alaman pamenan ayah jo bundonyo. Ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Sayang ka kalian nak, abih dagiang tulang kami rauik. Kutiko kalian ka lahia, kami mandoa sakasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang. Sarato maniak ganto balampih, dari ketek kalian lah gadang, kini manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji. Anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih kami ladangkan, ka ganti baladang lado. Guno nak gadih kami gadangkan, ka ganti amak kok tuo. Mudah-mudahan ananda menjadi ibu-ibu dan anak-anak perempuan yang berbakti kepada kedua orang tuanya. Amin, ya Rabbal. Kaum muslimin yang terhormat, pada malam hari ini adalah malam siangnya tadi Senin. Hari Senin ini adalah hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan wafatnya juga 12 Rabiul Awal, juga hari Senin. Begitulah kadar Allah untuk beliau. Namun sampai sekarang, nama Rasulullah itu disebut oleh Buya Hamka umrun sani, umur yang kedua. Walaupun jasadnya sudah 1437 tahun di dalam tanah, tapi namanya bergema setiap hari. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bukan sampai di sana saja. Kita yang mengucapkan itu dan kita ikuti beliau. Wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin. Orang yang mengikuti Rasulullah itu dengan berbuat baik, maka dia akan dikelompokkan oleh Allah nanti dengan Rasulullah. Semoga jamaah Masjid Cahaya Persaudaraan Nurul Ikhwan, bersaudara kita sama-sama nanti semuanya bertemu dengan Rasulullah di dalam surga. Amin. Kaum muslimin, tidak lama lagi akan datang pula kepada kita disebut orang pesta demokrasi. Ya kan? Itu lebih kurang setahun lagi. Insya Allah. Tapi kita semua ini belum tahu apakah akan ikut. Ya kan? Memilih wakil rakyat, memilih presiden dan wakil presiden. Belum tentu lagi. Kami nan mudo-mudo ko lai mungkin mah, Pak Ustaz. Sabab umua kami mudo, baru tulang kami kuek. Sekarang entah mana yang banyak meninggal, yang tua dengan yang muda ini. Pertama, keracunan narkoba, kemudian mendapat penyakit AIDS karena LGBT, dan juga menyuntikkan narkoba ke tubuh, jarum suntik yang bergantian, maka dia yang kena AIDS itu, setahun, 2 tahun tubuhnya berulat, kulit tinggal pembalut tulang saja lagi, Dan dia mengerang-ngerang tapi tidak mati, akhirnya mati juga. Itu banyak sekali itu dipertontonkan oleh BNN, Badan Narkotik Nasional. Ada videonya. Kemudian ada anak muda yang standar diubahnya. Jepang apa agamanya? Shinto itu yang paling banyak. Sekarang alhamdulillah lah banyak masuk Islam. Jepang itu. Kaum muslimin, walaupun dia menyembah matahari, dia kaum muslimin sangat disiplin agar orang jangan kecelakaan. Motor roda dua itu dikasih spion kiri kanan. Jadi kalau saya melihat, ibarat tangan orang menampung berdoa. Awak tinggal mendoa sajo lai. Ya kan? Sabab tangan mamacik stang, mamacik rem, untuak manampuang tangan lah ado kaco spion. Ah, di anak muda kini nyo bukak kaduonyo tu. Ya kan? Satu. Kemudian pengaman-pengaman motor itu dia preteli. Sehingga ndak mau orang SPBU dia mengisi bensin di sana. Ini mudah terbakar karena pengamannya ndak ada lagi. Itu yang kedua. Yang ketiga, ada besi tempat berpegang untuk di belakang sadel itu, itu dibukanya juga. Kemudian ada knalpot standar agar orang lain tidak bising mendengarkan. Ah, nyo bukak knalpot standar tu. Nyo tuka nan jo, pap, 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 tu. Kuat bunyinyo. Ah, lalu nyo ka komplek. Komplek kan kaum muslimin, jalannyo ketek, rumah banyak, anak-anak ketek banyak bamain. Nah, nyo sumpahi dek urang. Ah, tu ko capek lo anak mudo ko mati, nan tak bailia tu. Ini. Jadi entah mana yang banyak orang mati tu. Jadi, ndak semua kita yang hadir ini mungkin akan diizinkan oleh Allah ikut pemilu besok. Mungkin calon tu bagai ado nan ka mati mah. Ndak jadi doh. Baliho lah tabuek. Pitih lah banyak abih, sawah lah tagadai, galang bini lah tajua. Ya kan? Awak mah mati. Ya kan? Nah, jadi, belum tahu lagi kita ini, karena nyawa kita itu Allah yang menentukan. Nah, namun jadi kita, Pak, baik pemilih maupun peserta. Ya kan? Saya ndak orang politik ini. Kalau kito mangambangan lapiak awak, jan diguluang lapiak urang. Tirulah Nabi Sulaiman alaihis. Siapa saja, Pak, yang ingin punya jabatan legislatif, eksekutif, apa saja namanya, kalau mau meniru Nabi Sulaiman akan aman. Ya kan? Ah, Nabi Sulaiman itu bagaimana ceritanya? Beliau kan anak Nabi Daud. Ya kan? Raja ini memang turun-temurun. Tapi ada pula kakak beliau yang ingin jadi raja. Nah, sama dengan anak Raja Salman sekarang itu, Pak. Ya kan? Ada kakaknya ingin, ada adiknya. Sama dengan itu. Tapi Nabi Sulaiman, ya kan, dipilih oleh ayahnya untuk menggantikan dia, dia mempunyai suatu kelebihan yang tidak dimiliki oleh kakaknya. Nabi Sulaiman itu ketika kecilnya sagadang cucu-cucu awak ko, Bu. Kama ayahnyo ka pai, "Yah, pai ciek. Ayah, pai ciek." Kecek urang kampuang ambo di Baso, kalau ado anak co itu, ingin pai jo ayahnyo ko taruih, atu pusa-pusa kapalonyo sabalah kida tu, yo. Kalau inyo ingin pai jo induaknyo taruih, tu pusa-pusa kapalonyo sabalah suok. Kalau nyo gadang salero, atu pusa-pusa di paruik. Nah. Jadi yang jelas Nabi Sulaiman tu kama ayahnyo ka pai, nyo ingin pai pulo. Suatu kali ayahnya diundang ke pengadilan oleh hakim untuk menghadiri dan melihat suatu perkara. Nah. Perkara ini binatang ternak memakan tanaman. Nah. Kalau tibo di padi dimakan jawi jo kabau, Pak, alun baparuik padi tu di dalam lai, itu masih bisa dirawat. Dan kabau mamakan padi tagak ko, Pak, itu giginyo sabalah ka bawah sajo tajam tu. Sabalah ka ateh gigi kabau ndak ado. Ya kan? A ba mangko ndak bagigi kabau sabalah ka ateh ko, kecek ayah ambo tu disipak puyuah dulu. Tapijak dinyo kaki puyuah sabalah, kaki puyuah nan sabalah lai tabokak, ya kan? Hanyo sipakan tangga gigi kabau sabalah ka ateh. Sampai kini ndak bagigi kabau tu sabalah ka ateh lai. Itu cerita klasik. Ndak ada hadisnya, ndak ada ayatnya. Ya, ini. Kalau sapi dan kerbau ini makan padi, Pak, itu putus daunnya itu, yang diambil hanya ujung-ujungnya, di tengah aman. Ya kan? Ah, kalau kuda, Pak, itu tabongka jo urek-ureknyo. Karano kudo ko bagigi ateh bawah, dan inyo ndak pandai manggeleng. Caliaklah nampak kudo tu ndak pernah manggeleng, Pak, angguak sajo. Bia kudo pacu, bia kudo bendi. Ndak pandai manggeleng, mangguak sajo. Limo panumpang nyo elo sambia mangguak. Ampek panumpang nyo elo sambia mangguak. Ciek panumpang nyo elo. Kusia se di ateh nyo elo jo. Kalau talampau kancang lari, atu babuih aia salero. Talambek dicambuik jo cambuik. Ya kan? Lah duo kali kusia makan ampera, ndak ado nyo babaso ka kudo ko. Do. Ah, samba dang do. Nah, dapek sagu bacancang lah. Ndak ado labiah dari sagu bacancang. Kutiko maelo bendi tu, pandangan mato ndak lo tabukak kalua ka dalam, ditutuik bitu siko, Pak. Ditanyoan ka kusia tu, "Baa mangko batutuik na mato kudo ko, Pak?" "Supayo jan nampak dek kudo ko panumpang magiah pitih ka awak." Yo malang na nasib kudo bendi ko. Ya kan? Awak nan payah maelo bendi, kudo, ya kan? Nan mangameh pitih ko, kusia. Kalau batanyo ambo ka Apak, awak barumah tanggo, sia nan kusia ko? Nan kusia tu urang rumah awak, Pak. Awak nan kudo. Ya kan? Cubolah laki-laki karajo di pabrik, malam, shift tigo. Bininyo karuah tu lalok rumah. Abih tu nyo bituan sapitih sado. Ya kan? Jadi, walaupun kudo bendi na, Pak, tingganyo di dompet pitih saketek deh. Jan diagiahan se ka induak-induak ko sadonyo. Bab itu, nyo dari tulang bengkok nyo buek dek Allah. Tulang rusuak bengkok, bengkoknyo tu ka dalam. Kalau sadonyo Pak agiah, ndak kawa baso ka nyo tu doh. Disonyo si saku awak. Talanyo talua urang ge di pasa beko jo harga diganti. Ya kan? Nah, ibu-ibu bitu pulo. Jan dimintak pitih udah, nyo pajalan. Sadonyo jan. Tapi yang balanja ibu, itu hak ibu. Bukan minta-minta ibu kepada suami. Dia yang punya tanggung jawab. Tapi jangan dikuasai semuanya. Karena apa? Dia punya saudara, dia punya ibu yang telah lemah, itu tanggung jawabnya. Ya. Jadi, lah sudah pakaro diputuihan, direstui dek rajo Nabi Daud. Tanaman nan dimakan kabau ko, diagiahanlah kabau ka urang punyo kabun ko. Urang punyo kabun gadang atinyo, karano tanaman masih bisa dirawat. Urang punyo kabau ndak maupek, karano lah diserestui oleh raja. Ah, Nabi Sulaiman, Pak. Nabi Sulaiman mato ndak mangarijok tu doh, mancaliak keputusan hakim tu. Umua 8 tahun baru. 8 tahun. Alah putuih pakaro tu nyo bituan tangannyo dek Nabi Sulaiman. Ayah, Pak Hakim. Rasonyo kaputusan sabanta ko, tu samo manembak pipik jo mariam. Ndak suai. Jo bulu-bulunyo ndak ka basuo tu doh. Ambo mintak maaf, ambo ketek baru. Ambo lah batanyo ka apak punyo kabau ko, kabaunyo sadang hamil, tungko badannyo gapuak gadang. Diagiahan se kabau ko ka urang punyo kabun, rugi urang punyo kabau. Kalau menurut saya, diberikan sementara. Begitu anaknya lahir, sudah pisah, ndak menyusu lagi, anaknyo ko pengganti tanaman, induaknyo dibaliakan ka urang punyo kabau. Itu yang tepat. Maaf ya Ayahanda, maaf Pak Hakim. Kalau Sulaiman nan kini, nyo gundal ma anaknyo ko nyo jo kabek pinggang. Wang ketek lo baru. Kami sadonyo lah urang dewasa. Nah, tapi Nabi Sulaiman yang seperti itu, pikiran Nabi Daud apa? Ini anak saya ini pintar. Pintar. Ini nanti yang akan saya pilih untuk jadi pengganti saya. Ibarat mancik lah runciang ikuanyo. Akhirnya Nabi Daud ini, para jamaah, setelah tua, umurnya lebih dari 300 tahun, lah lamah, barek bakisa ka nan ringan, jauah bapindah ka nan dakek. Maka diserahkanlah kerajaan kepada Sulaiman. Nah. Bapak Ibu, bingiklah kakaknyo. Ha, ini, Pak. Apo lai urang kini ka jadi pamimpin, ndak ka bingik mambingik, Pak, nyo ndak badunsanak lah. Ya kan? Ha. Ciek lahia di Kampar, ciek lai di Rokan Ulu, ciek lai di Batu, di Lipek Kain, ciek lai di Kuntu. Ya kan? Ha, ciek lai di Pasia Pangaraian. Ha. Nan ciek lai di Sakai. Urang Sakai tu ndak urang terkebelakang tu, Pak. Mambuek alat barat, sia pandainyo. Cubo Pak caliak di jalan. Sakai, cek. Kecek urang suku terkebelakang, tidak. Bapak Ibu kaum muslimin yang terhormat, tapi ditanggapikah oleh Nabi Sulaiman kemarahan kakak-kakaknya tadi? Tidak. Itu biasa. Dia menganggap itu ndak apa-apa. Malah dia berdoa kepada Allah setelah terpilih itu. Apa doanya? "Rabbighfirli, ampunkan saya, ya Allah. Jadi raja ini berat, ya Allah. Saya masih muda. Kalau nanti saya ndak adil, rakyat ini menuntut di akhirat, bagaimana saya mempertanggungjawabkannya?" Alai ado rajo-rajo kini nan bapikia seperti itu? Ndak ado doh, Pak. Nyo nan jaleh dapek bakuasonyo. Ya kan? Akan dipertanggungjawabkan amanah yang dipikul itu, ndak takana. Tapi sesudah itu, doanya ndak tanggung-tanggung pula. "Fahabli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di." Berilah saya kerajaan dan kekuasaan, ya Allah, yang tidak bisa ditandingi oleh orang-orang sesudah saya. Jadi sampai hari kiamat, Pak, sia se nan ka jadi rajo seluruh dunia ko, ndak bisa menandingi Nabi Sulaiman. Kaum muslimin, para jemaah, itu nan ambo baco tu surek Sad, dimulai dari ayat 36. Yang kedua, dia jadi raja tidak menghabiskan biaya negara. Malah negara yang ditolong dengan kekayaannya. Karena Nabi Sulaiman itu kaya. Ya kan? Para jemaah, kalau dia pergi berkunjung ke kerajaan-kerajaan lain, itu ndak ada SPJ, Pak. Ndak ada. Dek rajo kini, lah ado SPJ, hanyo tambah lo ari. Dinas 3 hari, nyo buek 6. Jadi tunggu aua lah pitih tu dalam paruiknyo tu. Ba mangko indak ado biaya Nabi Sulaiman tu pai. Fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haitsu asab. Ke mana dia pergi, diimbaunya angin. "Angin, tolong bawa ambo ka sinan." Jadi kendaraannya angin, ndak ada pesawat khusus. Ya kan? Bapak-bapak, ibu-ibu, kini lai ado rajo nan bisa mangandarai angin? Indak. Nan banyak tu rajo makan angin. Ya kan? Tu rajo masuak angin. Sudah tu rajo kalua angin. Wasyayatina kulla banna'in wa ghawwas. Setan, setan-setan nyo parentah manyilam ka dalam lauik, maambiak mutiara intan. Jadi, bahan-bahan istananya yang menyelami ke laut untuk dibikin setan. Nyo parentah dek Nabi Sulaiman setan. Ya kan? Ah, setan ko ado lo nan mada ka inyo, malawan ka inyo. Ya kan? Apa setan nasibnyo nan malawan ka Nabi Sulaiman tu? Wa akharina muqarranina fil asfad. Muqarranin tu belenggu, Pak. Dibelenggu setan itu oleh Nabi Sulaiman, dikabekan di balakang dapua, diagiah se makan jo aia didiah. Alai ado tadanga dek awak rajo di dunia ko kini nan bisa mangabek setan? Nan banyak tu rajo dikabek setan, Pak. Rajo tu nan dikabek setan. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, untuk pertahanan negara kan ada angkatan. Ada angkatan darat, ada angkatan laut, ada angkatan udara. Itu disebut TNI kalau di nagari awak. Itu orang semua, Pak. Angkatan udara orang, angkatan laut orang, angkatan darat orang. Nabi Sulaiman ndak. Angkatan laut burung, jin. Angkatan darat manusia, angkatan udara burung. Lai indak ota, Ustaz, saya tu? Indak, Pak. Ini Al-Quran. Bapak lihat nanti surat An-Namlu, surat semut, ya kan? Ayat 17. Wa husyira li Sulaimana junuduhu minal jinni wal ins wat thair fahum yuzaun. Dikumpulkan oleh Nabi Sulaiman untuk junuduh, jadi tentaranya, minal jinni wal insi wat thair fahum yuzaun. Tapi kepiawaiannya dia memimpin, walaupun beda-beda makhluknya, tapi satu tujuan. Yuzaun. Ah, di dunia ko, Pak, selain dari Nabi Sulaiman, ado ndak tentara bacakak jo polisi? Ini, Pak, ado. Adinyo buruang jo jin jo urang ndak bacakak dinyo. Nyo satukan. Ya kan? Jadi kambiang sakandang jo harimau bisa, Pak, kalau urang gubalo pandai. Kalau urang gubalo ndak pandai, kambiang samo kambiang sajo bacakak nyo. Apo lai kambiang jo harimau. Ya kan? Jadi kalau ado nan ganjia-ganjia di nagari ko, Pak, itu urang gubalo nan tak pandai. Cuma nyo pura-pura pandai. Itu tak pandai. Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat. Sakali mereka, tentara Nabi Sulaiman itu, latihan baris berbaris. Sudah sekian kilometer berjalan, sepatunya sepatu besi. Kenapa dilatih dengan itu? Supaya nanti kaum muslimin kakinya itu tidak kaku. Ya kan, kalau lah pakai basi itu taruih, nanti kalau ndak pakai sepatu tu, co cambuik api makan kakinyo tu, capek, ringan. Hampir tiba di suatu lembah, ternyata di lembah itu bersarang semut, Itu sebabnya mungkin surat ini dinamakan surat semut. Miliaran semut, mungkin triliunan. Tadanga dinyo tapak sepatu Nabi Sulaiman ko, Pak, kalua rajo samuik ko dari sarang. Ya kan? Hatta idza atau ala wadin naml. Hingga apabila sampai Sulaiman di lembah yang dihuni oleh semut dengan tentaranya, qalat namlah. Keluar raja semut, dia berkata di atas mimbar kepada semut-semut anak buahnya. Kalau menurut Bapak dan Ibu, semut ini rajanya perempuan atau jantan? Kalau dari kata-katanya, Pak, betina ini. Sebab di sini ditulis qalat. Kalau laki-laki berkata qala. Ah, ini qalat. Jadi semut ini rajanya perempuan, ratunya. Apa katanya kepada anak buahnya? "Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum, la yahtimannakum Sulaiman wa junuduh wa hum la yash'urun." Capeklah masuak ka dalam sarang, kawan-kawan. Tapijak beko Sulaiman pakai sipatu basi, awak nan ketek ko nyo lanyo se dek nan gadang, cek. Kama awak ka mangadu, nyo ndak sadar, cek. Kan iyo bitu acok nasib awak nan ketek ko, Pak. Talanyo dek nan gadang. Ha, bitu. Kaum muslimin, kan tajam sindiran samuik tu. Nabi Sulaiman tahu jo sagalo baso, Pak. Baso tupai, baso cingkariak, baso lipeh, baso baluik, baso buruang. Iya kan? Tahu sadonyo. Itu lo dek inyo diagiah dek Allah mukjizat. Iya kan? Jadi, mandanga sindiran samuik tu, berangnyo, ndak. Manangihnyo. Senyum sedikit tu manangis. Fatabassama dhahikam min qauliha. Qala, "Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni birahmatik fi ibadikas salihin." Rancak doa Nabi Sulaiman tu diapal mah, Pak. Tersenyum dia mendengar sindiran semut itu. Ah, katonyo, "Ya Allah, agiahlah ambo kesempatan taruih, ya Allah, mensyukuri. Kalau ndak tahulah ambo baso samuik tadi, ya Allah, tantulah tainjak samuik ko dek kami sadonyo." Kalau Sulaiman nan kini tu, Pak, hanyo siram samuik ko jo minyak tanah. Ya kan? Awak ketek muncuang biso lo kecek. Kan? Ya kan? Tapi Nabi Sulaiman ndak, tantaranyo nan nyo suruah baraliah lalu. Pindah awak lalu kamari aja. Ambo disindia dek samuik sabanta ko, cek. Ba mangko mindah awak, samuik ko panyubur tanah, kawan-kawan. Nyo miliaran banyaknyo siko, kalau tapijak dek awak, nyo mati, nyo manolong awak dengan takdir Allah, subur tanah dinyo, cek. Ya kan? Jadi ibu-ibu kok ka mambuangan aia lado ke ka tanah sudah masuak piriang, eh. Caliak lu. Kalau ado lubang, mungkin itu lubang samuik. Nyo sadang pilkada di dalam. Ha. Ibu siram jo aia balado. Samo jo banjir bandang nyo. Marapuang tu sudah tu lah tu. Ndak ka iduiknyo tu dah. Ya kan? Jadi kita perhatikan makhluk-makhluk lain itu. Dia juga hamba Allah. Lawah kan kumuah rumah awak dinyo tu, Pak. Nyo rantang banang-banang tu di lama. Tapi apa? Banang lawah tu lah dulu dengan takdir Allah yang menyelamatkan Nabi ketika masuk ke dalam Gua Sur. Salasai Nabi jo Abu Bakar masuak ka Gua Sur tu, tibo lawah-lawah ko sakali. Laba-laba ko. Nyo buek sarang sinan. Tutuik pintu guo tu. Orang Quraisy datang, kito pareso ka dalam guo ko. Mungkin Muhammad bersembunyi di sini. Kata temannya, "Ndak mungkin. Kalau Muhammad masuk ke dalam, pasti benang lawah ini hancur." Ah, masuak, masuak ka. Ndak jadi nyo pareso doh. Padahal Nabi ada di dalam. Jadi, kalau ibu-ibu membersihkan sarang-sarang lawa-lawa itu, hati-hati, jangan dibunuh dia. Dia pernah menolong Nabi. Nah, kalau cacak, ndak baa doh. Cacak tu, kaum muslimin yang terhormat, tu ndak batua binatangnyo. Ya kan? Nah. Para jamaah kaum muslimin, sadang manilantang sajo di ateh loteng. Ya kan? Ha, bisa nyo manangkok mangsa. Ibu-ibu, bapak-bapak, para jemaah yang terhormat, yang saya muliakan. Akhirnya, Nabi Sulaiman membawa tentaranya melalui rute lain. Sudah tu, ado upacara. Ya kan? Lah bakumpua sadonyo pasukan untuk memulai upacara. Ado nan tak datang ciek dari angkatan udara, namanya Hudhud, burung hudhud. Jadi Nabi Sulaiman, Pak, dek mangarati bahaso buruang ko, tu mangko ndak ado nyo manguruang murai batu, mintilau, merbah, ndak ado doh, Pak. Sabab nyo tahu kecek buruang tu. Awak dek ndak tahu kini babali burai matu 2 juta, bakuruang dalam sangka. Ah, pagi bunyi, sore bunyinyo. Apo itunyo, ndeh mau nah buruang dek. Ya kan? Padonyo manyumpah ya awak tu mah. Bini den di ateh kayu tu, nan ka lamak dek ang tu. Waden nan latak dalam sangka. Pabilo den ka batamu jo bini den? Kok awang dipisahan jo bini ang baa panganang, nan ka mati jo lah capek je. Ah, tu. Ah, itu baso murai batu tu. Ni kalau ado apak manguruang-nguruang ko, sudah mangaji ko lapeh tu lah. Yo sumpah ya, Pak. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jamaah yang saya muliakan. Ndak tibo buruang hudhud. Kato Nabi Sulaiman, "La aral hudhuda." Kenapa hudhud ndak terlihat ini? Kemana dia? "Am kana minal ghaibin." Dia termasuk orang yang lalai ini. "La u'adzibannahu." Nanti kalau dia datang, akan saya azab dia. "Adzaban syadida," dengan azab yang sangat. "Au la azbahannahu," atau ambo dabiah nalienyo. Kan sabana berang lah tu. "Au la ya'tiyanni bisultanim mubin." Tapi kalau inyo datang dengan alasan yang tepat, saya akan maafkan dia sebagai sultan, sebagai raja. Lah sudah upacara, tibo buruang hudhud ko, Pak. Indak lo pakai baju dinas. Ya kan? Baju biaso sajo. Nyo imbau dek Nabi Sulaiman, "Hud, sini." Masuak ka kantua. Buruang hudhud tu ndak ado cameh doh, Pak. Ndak ado camehnyo. Kenapa engkau sebagai kepala angkatan udara tidak datang upacara, ndak disiplin? Awak jadi kapalo ko mairik parang jo barani, mairik karajo jo usaho. Kalau ka mamandiang kudo, awak masuak lu. Nyo karuak saku dek buruang hudhud ko. Kalua mutasi. "Tuanku, tuanku karena manusia, jadi tuanku lupa juga. Ndak ada manusia yang tidak pelupa. Seminggu lalu kan saya sudah dipindahkan jadi kepala pasukan intel. Jadi saya ndak perlu ikut upacara. Saya ndak pakai baju di, kalau pakai baju dinas itu tahu urang baso ambo intel." Ya kan? Jadi tuanku nan lupo, ndak ambo nan salah doh. Ah, jadi kadang-kadang awak jadi rajo ko, Pak, ado lo awak salah. Jan sembarang berang tu. Itu kan tarang dek Pak tu. Yo kok jadi rajo lo Pak bisuak eh. Nah. Akhirnyo baliau nan lupo, minta maaf. "Dan perjalanan saya ini bermanfaat, Tuanku," cek. "Saya sebenarnya mau juga datang upacara ini, tapi saya mendengar kabar ada di negeri Saba. Itu ratunya, rajanya perempuan, negerinya subur, PAD-nya tinggi, rakyatnya Makmur. Iya kan? Itu nan ambo pareso. Tu nan kaduo, Tuanku, ko informasi untuak Tuanku, ah. Rajo tu ndak tangguang rancaknyo doh. Agak tapencong galak Nabi Sulaiman ko. Bab itu, nyo bujang lah baru. Kalau urang rancak banyak di kampuang awak, maka sinan nan diselidiki. Tuanku, ado nan labiah berbobot dari itu nan ka ambo sampaian. Mudah-mudahan dengan adonyo iko, kito bisa maajaknyo nanti. Manga? Yasjuduna lisyamsi. Rajo tu jo rakyatnyo manyambah matoari, indak manyambah Allah. Ya kan? Ah, tu berbobot laporan tu kecek Nabi Sulaiman. Tapi ambo ragu dek engkau, ragu baa, Tuanku. Asananzuru asadakta am kunta minal kazibin. Lai sabananyo laporan engkau ko? Atau maambiak muko se ka ambo? Atau engkau ko pembohong? Hak, cek. Ha, iya kan? Jadi dalam Quran ado lo hak ko, Pak. Kazibin namonyo. Tuanku, lah bara lamo ambo jadi pasukan. Sajak prajurit, kemudian pendidikan, pangkat saya naik. Akhirnya saya jadi Angkatan Udara yang berpangkat Marsekal. Salamo ambo karajo jo Tuanku, alah budi ambo nan tajua, paham ambo nan tagadai. Saya bekerja jujur selama ini. Berilah saya tugas untuk membuktikan kata-kata saya ini. Nyo ambiak pena dek Nabi Sulaiman. Nyo buek surek. Salasai surek tu, "Idhab, pergilah, bi kitabi haza, bawa surat ini. Fa alqih ilaihim, latakan di ateh meja ratu tu. Jan babaliak-baliak pulang sabalun nampak nyo mambaco surek tu. Tsumma tawalla anhum fanzur madza yarji'un." Perhatikan dengan teliti apakah surat itu dibaca atau tidak. Ah, sabalun itu tajadi, jan baliak pulang. Tapi engkau berdiri di tempat yang tersembunyi, jan mangangkang jo dakek tampeknyo tu. Qalat. Lah sudah rajo ko, bapak-bapak, ibu-ibu, ka istirahat tangah ari, nyo caliak ado surek di ateh meja, sabanta mukonyo merah, sabanta pucek, sabanta merah. Nyo cubo manggolek di ateh dipan, ndak amuah lalok mato. Akhirnyo nyo turun, nyo kumpuan menteri-menterinyo. Qalat, "Ya ayyuhal mala', wahai pembesar-pembesar kerajaan, inni ulqiya ilayya kitabun karim, saya mendapat surat yang sangat mulia ini." Dari mana? "Innahu min Sulaiman," dari raja Palestina namanya Sulaiman. "Wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Inilah bismillah yang di tengah ayat letaknya, bukan di pangkal ayat. Suratnya dimulai dengan bismillah. Apo bismillah tu, Ratu, kecek anak buahnyo. Saya yakin Sulaiman ini nabi, bukan sekadar raja saja. Ndak ada raja-raja menulis surat pakai bismillah ini. Bismillah itu siapa? Itulah pencipta langit dan bumi ini. Kenapa Tuanku menyembah matahari? Saya hanya mengikuti nenek moyang. Yang hati saya mendustakan bahwa Tuhan itu adalah Tuhan yang disebut Sulaiman ini. Isi sureknyo, awaknyo suruah masuk Islam. Ya kan? Nah. Jadi bagaimana ini? Saya minta pendapat dari tuan-tuan, ya ayyuhal mala', aftuni fi amri. Berfatwalah kamu tentang urusan nan kito adok kini ko, ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun. Buliah ambo bisa mamutuihkan masalahnyo. Agiah ambo fatwa, agiah nasihat dulu. Ka pembesar kerajaan, ya, penasihat raja, penasihat presiden, kecek penasihatnyo, "Tuan, qalu nahnu quwwah, kito kan negara yang kuat. Wa ulu ba'sin, senjata kita lengkap, amunisi kita banyak, logistik kita penuh. Manga awak ka diagakan dek rajo lain? Kito parang inyo, Tuan. Kagadang-gadang Sulaiman tu macam. Basumangek anak buahnyo, Pak. Rupo kalau rajo, Pak, yo santiang bapikianyo. Ya kan? Sabagian rajo, sabagian ele, Pak. Kalau rajo tu nyo inok manuang, lu nyo tungkuik, nyo tilantangan. Mandanga semangat anak buah tadi, kan bisa tu, Pak, tapangaruahnyo. Tapi ndak. Ambo suko parang, kok lai manang. Kalau awak kalah, innal mulka idza dakhalu qaryah afsaduha. Kalau awak kalah, rajo tu masuak ka nagari awak, nyo jajah nagari awak. Padusi-padusi awak nyo perkosa, hasil bumi awak nyo ambiak. Ya kan? Kita sudah bara malam itu, Pak. Samaso Balando. Ya kan? Bara hasil bumi awak. Lauik sabisanyo jadian kota. Samaso Japang baitu jo. Tapi dek gigiah urang awak, lari jo Balando tu, Pak. Tingga duriannyo sajo. Ya kan? Ya, durian Balando. Nyo gantian dek Japang, gigiah lo urang awak baparang. Japang tu lebih kejam lah, Pak. Kok dibilang dikaji-kaji, dikaji maso nan talampau, samaso tahun 40, iyo di 42. Sekutu parang jo Japang, Japang masuak Bulando kalah, kalah Bulando kulik putiah, Japang babuek sakandaknyo. Alim ulama nyo bunuahi, cadiak jo pandai nyo ilangkan, kayu di rimbo batilanjang, kulik diambiak ka pakaian, tarok namonyo maso itu. Tu curito urang gaek, Pak, dek ambo ndak basuo tu doh. Ya kan? Ha. Gigiah jo urang awak ko, Pak. Akhianyo Japang ko kalah, tingga lubangnyo sajo. Caliak lah, Pak, dikit tinggi. Ya kan? Tu sandalnyo ado siko nampak dek ambo tingga. Sandal Japang. Hari. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jamaah yang terhormat. Ambo suko parang, kok lai mah? Ndak bitu doh, kito selidiki lah. Ambo utus tuan-tuan ka sinan gak 30 urang, 15 urang padusi, 15 urang laki-laki. Pakai pakaian padusi, nan laki-laki. Nan padusi pakai pakaian laki-laki. Kalau takok dinyo dari jauah ko, iyo nabinyo macam. Ndak sekadar rajonyo tu doh. Kemudian bawo ameh gak sakilo ka sinan, agiahan ka inyo. Kalau nyo tarimo ameh ko, andak nabinyo tu doh. Nabi ndak amuah disogok doh, kecek ratu ko. Iya kan? Ha. Jadi, baa mangko kini sogok manyogok tu ringan, Pak. Urang tu ndak nabi. Itu sajo. Urang nan manarimo sogok kini tu indak nabi. Bialah ulama nan nyo, Pak, nyo ndak nabi doh. Disogok urang nyo bini budonyo mamin sajo lai. Ha, ini bapak-bapak ibu-ibu. Ya kan? Ndak ado lai. Amin, amin. Jadi, sogok ko nan tak manarimo hanyo Nabi. Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah. Barangkek urang ko, nan laki-laki pakaian padusi, nan padusi. Jarak 100 meter sabaro, kecek Nabi Sulaiman, "Selamat datang di Palestina, tuan-tuan yang terhormat. Kalau mata saya ndak salah lihat, tuan-tuan nan pakaian padusi ko laki-laki kan?" Nan pakai laki-laki ko padusi kan? Takajuik urang tu sado, taunyo, cek. Ya kan? Masuaklah ka dalam, cek. Masuak ka istana Nabi Sulaiman tu, Pak. Sadonyo baitu sajo. Istananyo dari intan berlian. Itu a nan bapikua tu, tu kecek Nabi Sulaiman. Iko ameh, Tuanku. Bara? Sakilo. Untuak a? Ganti salam, bajawek tangan, berkenalan jo rajo kami, tarimolah iko, Tuanku. Galak Nabi Sulaiman ko, ambo ndak sombong ko doh, cek. Dicaritoan dek Allah dalam Quran ko, Pak. Mancaliak urang mambawa ameh sakilo tu, a kato Nabi Sulaiman, "Atumuddunani bimalin?" Lai pantas jo ambo manarimo ameh sakilo ko? "Faman atani Allah," a nan diagiahan Allah ka ambo, "khairum ma atakum, mimma atakum," lebih baik daripada yang diberikan kepada raja tuan. Nan mangecek ndak auih doh, nan istirahat lo nan auih. Baiko lah bagi aia ko. Ya kan? Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Pacah konsentrasi dinyo kalau dibagi aia sadang mangaji ko. Ha, ndak ka ambo mancaliak lai lah, ka aia. Curito ko alun sudah lai. Sudahlah curito sabantanyo. Jan minum lo. Kalau auih-auih lah ambo, lah ambo nan mangecek mah. Iko oto mogok diagiah jo minyak. Kaum muslimin, Bapak Ibu yang terhormat. Nah. Jadi kini baitulah. Ambo tambah ameh ko 10 kilo. Bao pulang baliak, bagi-bagi ka urang miskin nan ado sinan, kecek Nabi Sulaiman. Ah, barangkek surang ko pulang lai. Sudah makan jaguang panggang sinan. Jo mentega. Ya kan? Pulang lai. Tibo di rumah, baa kecek Ratu Bulkis? "Iyo, Tuanku," cek. "Takok sadinyo nama awak nan padusi, nama nan laki-laki," cek. "Ameh baa?" "Itulah Tuanku, ndak amuah nyo manarimo doh, nyo tambah 10 kilo nan lai. Nyo suruah bagi-bagi ka urang miskin di nagari awak," cek. Ah, iyo ndak bisa dilawannyo tu doh. Tu nabi nyo mah, ndak sakadar rajo nyo tu doh, cek. "Jadi baa Tuanku?" "Ambo lah pai sorang ka sinan, ndak paralu pangawal. Kalau nabi tu rajo ndak kejam tu doh," cek. Sabab nyo ndak ado babuek doh. Rajo kini ko mangko takuik bajalan, Pak, doso banyak. Kama ka pai ka dalam WC bakawalnyo. Ya, ndak rajo nagari, ya, dari tampek lain. Ha, tu, Pak. Ya kan? Ah, sabalun Ratu Bulkis ko tibo, ah, kecek Nabi Sulaiman ka jin, jin ifrit, "Sia di antaro kalian nan bisa maangkek istananyo kamari sabalunnyo tibo?" cek. Jadi istananyo ko dipindahan sabalunnyo tibo, cek. Mangecek jin ifrit, "Ambo lah, Tuanku," cek. Bab itu, "Ana atika bihi qabla an taquma min maqamik." Ya kan? Surek An-Namal ayat 26. "Ambo bisa maangkek istana tu kamari sabalun inyo tibo, sabalun tuan tagak dari duduak. Ha, ambo jamin istana tu tibo," cek. Insya Allah. Ah, mangecek lo urang, ndak jin lai doh urang, urang nan tinggi lo ilmunyo. Jadi manusia ini kalau taat kepada Allah, Pak, jin kalah dinyo. Iya kan? "Ambo labiah capek dari itu lai, Tuan." "Bara capeknyo engkau?" "Ana atika ayyartadda ilaika tarfuk." Ambo jamin istana tu tibo sabalun mato engkau baitu aja. Ha. Sabalun mangarijok aja. Alun mangarijok mato Nabi Sulaiman, lah hadir istana tu sinan. Tadanga dek iblis, Ratu Bulkis ko ka bakunjuang ka sinan, anyo datangi Nabi Sulaiman. Ko iblis nan tatipu Nabi Sulaiman dinyo. Itulah hebatnyo iblis ko sabagian, Pak. Pi ndak tatipu babuek doso doh, picayo Nabi Sulaiman jo keceknyo. Tu. "Sulaiman, iyo, Ratu Bulkis ka bakunjuang ka karajaan engkau ko." Ndak tangguang rancaknyo Ratu Bulkis tu doh, Sulaiman. Sasuai bana sabananyo untuak engkau. Engkau gagahnyo rancak, tapi jan kanai ati lai. Mambanalah ambo, cek iblis ko. Bab itu, kakinyo dari lutuik ka bawah babulu sarupo siamang, cek. Baa ka mambaonyo baralek tu, cek. Iya kan? Iyo kecek, iyo nan kecek iblis ko. Pakai kecek Nabi Sulaiman. Bantuak mambuktian kecek iblis ko, nyo imbau tukang. "Pak tukang, siko lah," cek. "A kaba Tuanku, bisa ndak Pak Tukang mambuek jalan nan ka dilalui Ratu Bulkis ko, seakan-akan bantuak aia gadang, tapi nyo dari kaca?" "Oh, bisa," cek tukang. Iya kan? Sabanta sudah lo di tukang. Beberapa jam kemudian, tibalah Ratu Bulkis ini. Iya kan? Nyo ka lalu ka aia nan kaco nan bantuak aia tu, nyo angkek kainnyo ka ateh. Nyo takuik ka basah mungkin keceknyo, iyo aia. Baitu sakecek mato Nabi Sulaiman mancaliak batih Ratu Balqis. Terpesona Nabi Sulaiman. Iyolah paduto nan ibilih ko lai. Sarancak ko batih paja nyo kecek babulu. Ah, galak iblis tatipu jo engkau dah. Ya kan? Aduh. Nah, lah tibo Ratu Bulkis tu dakek di laman istana tu. Tamanuang-manuangnyo. Baa ko tamanuang, nyo caliak dalam antaro picayo jo indak. Bab itu, istananyo talatak sinan. Baa ko bisa tibo siko? Nyo tanyo dek Nabi Sulaiman lai, "Hakadha arshuki? Apo ko iko istana engkau?" "Ka'annahu huwa," nampaknyo iyo je. Ah, caliak nah lah ka dalam lu je. Nyo caliak ka dalam, kironyo iyo. Istananyo nan lah tibo sinan, batambah yakinnyo, Pak. Lansuang nyo tasungkua sujuik ka tanah, ah, katonyo, "Qalat rabbi inni zalamtu nafsi." Oh Allah, ampunkanlah ambo. Ambo lah maniayo diri ambo salamo ko, ya Allah. Karajaan diagiah, kakayaan diagiah, rakyat makmur, tapi ambo manyambah matoari, ya Allah. Sekarang saya akan masuk Islam beserta Sulaiman. Aslamtu ma'as Sulaiman lillahi rabbil alamin. Lansuang nyo syahadatkan dek Nabi Sulaiman. Lah masuak Islam Ratu Bulkis. Ah, buruang hudhud tibo sakali. Nyo bae sa babisiak ka talingo Nabi Sulaiman, ko bisiaknyo bisiak Sungai Pua. Tadanga bisiak tu di urang lain. Ah, kan iyo rancaknyo. Nan kato Nabi Sulaiman, iyo, kan, ado kanai ati kanyo. Kok kanai ati lamar salah. Beko dahulu lo urang lain. Ya kan? Nabi Sulaiman ko, yo ndak nyo agiah baranggang lo, Pak. Nyo lamar Ratu Bulkis jo ko jo bahaso Palestina. Tu ndak dapek dek ambo doh. Ah, kito pindahan se ka bahaso Minang. Balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke cangkeh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo Mulkis, kini lah jatuah ka dalam ati, tapuak kok indak dinda baleh, alamaik ambo cinto sorang. Tu kato Nabi Sulaiman, kok jo bahaso Minang. Ya kan? Nah. Kini batanyo ambo ka ibu-ibu, buliah, buliah? Nan ambo tanyo ndak barek doh. Ibu rajo padusi lah masuak Islam. Nyo lamar dek rajo laki-laki, bukan sakadar rajo doh, nabi lo. Ya kan? Kayonyo ndak tangguang-tangguang doh, istananyo intan. Nyo nyatoan cinto ka ibu, ka nyo ambiak ibu jadi bininyo. Ibu tulak? Ah, iyo itu. Ditulak tu mamutahan cindua durian. Manulak lamang tapai, wak. Nyo baleh lo pantun Nabi Sulaiman ko dek Ratu Bulkis. Ndak lo dapek di den. Karano bahasonyo bahaso Palestina. Ah, dipindahan ka bahaso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana bang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo bang. Kurang laweh tapak tangan jo niru ambo tampuang bang, hatiku dalam hatimu. Akhianyo dipacapek se acara baralek. Ditabang kayu di rimbo, disusun kayu di pagu, ditinggang pulo malah ameh. Dek ameh sagalo kameh, dek padi sagalo jadi. Padi siarang rambaniahkan, dikaka jo ujuang jari, janji dikarang dimuliakan, padan diukua didapati. Diserak-serakkan padi, diambur-amburkan malam, diisap-isapkan ari, dibilang-bilangkan malam. Tibo di suatu malam, naiaklah marapulai ka rumah anak daro. Nikahlah Nabi Sulaiman jo Ratu Bulkis. Apo akibatnyo sudah tu? Seluruh rakyat Saba akhirnya masuk. Karena apa? Dek bijaknyo Nabi Sulaiman mamimpin. Jadi, kok tibo giliran apak gubernur Riau bisuak, itu nan ka apak tanyo, "Kok indak masuak tansi apak sudah jadi gubernur tu, picayolah." Lah banyak tajadi banda itu, Pak. Tiru Nabi Yusuf kan? Nabi Yusuf tu masuak pinjaro dulu. Ah, sudah tu nyo jadi rajo lai. Kalau Yusuf nan kini jadi rajo lo, sudah tu masuak pinjaro. Jan ditiru lah dek awak itu. Ya kan? Jadi artinya apa? Berpedomanlah kepada Al-Quran. Jadi di dalam Quran ko cukuik sejarah. Ya kan? Tingga awak amuah mambaco sajo. Mudah-mudahan pemilu, pemilihan presiden baisuak di Indonesia aman dan terkendali. Mudah-mudahan kotaknyo ndak kardus leh. Ya kan? Ya kan? Dituka jo seng sarupo dulu baliak. Amin. Ya Rabbal. Entah kok di Padang, se kotak kardus siko, Pak. Iyo, yo. Ha, iko yo lah. Yo lah urang Gladi. Ah, itulah curito kito malam kini. Kalau ado nan salah, ambo minta maaf ka apak-apak, ibu-ibu. Nan kito bahas tadi surek Sad jo surek An-Namlu. Tentang cerita sejarah Nabi Sulaiman jadi raja. Kalau ado nan salah, nan tingga tabao, Pak. Baa kok baitu kecek ambo. Kalau anak apak, anak ambo, Profesor Doktor Abdul Samad, kan samo gadang jo anak ambo nan tuo umuanyo tu. Tapi ilimunyo banyak. Kalau ambo ko, Pak, ilimu kurang, sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam. Suliklah ambo bacurito, ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Ha. Jadi, kok ado nan tingga tabao curito tadi, maafan se ambo, yo. Ha. Mudah-mudahan Allah memberikan hidayah kepada kita. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bapantun lah ambo ciek dih. Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu apak jo ibuk ka masuak, sinan lo lah ka kalua, lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, bakirok lah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.